Lason anokbe ke dolang nangne. Lason anokbe ke nangne, Karbi Anglong nangne. Alangtum Karbi aphan kacherai kali mati. Inut aphansi katarget lake. Lake adai ke theklor, lake Congress lo, APHLC atum lo. PGR VGR ke CEM sir ta kaita pulo. Je arnisi ke apor nanglelong te dak ke tharlepo pu. Lapen CEM sir batai batai ningjelo je High Court, Supreme Court pen case dokok lang ajoine si nang ta tharle-un-edet pu thanbom. Lapen alangtum aphan alu ta palelo je alangtum hunger strike dovoi ahut ta. Dobom long hadak alu ta pelelo seta alanglitum pen pini arni ingsam chingvai alam dolo. Seta alanglitum abang kopi tong amat thane intention ke PGR VGR alam vangvedak. Non election nanglelo. Chopahai aphan. Ene ke dak ke hunger strike vek atum involve ke dolo. Lapen dak ke Congress lapen APHLC atum ke 100% involve dolo. Lasi laso ahin abang nelitum ke dak Bithung arat lo, Karbi Anglong BJP do phrong an dak non dak Karbi arat dopik. Alangtum aning ahang ling laso luk sodak me nang-ekaipo netum kroikre. Lapen nelitum ke ingsai vekji lake. Ingsai vek nangpo lake. Kroikre. Ingsai vek nangpo lake. Pi ha? Thana nanglitum report pidam dolo ma kachevang atum aphan ne bingdang nang nanglitum report pidam dolo. Report ke avelang seta chinilo, video footage do, jat do, CC camera do, jat apot inut ta jokje latum. Lapen latum kevang ke di intention ke netum monit aphan, CEM sir aphan le phul lokte akereng ta bibe lason system si vang. Lapen latum horjun pame hathiar nopak pirthe jat chevan plang si dak kevang. Lapen arta ta avepinpin maximum atum me. Lapen horjun pame pame si vang. Dak nelitum monit atum khang pinlang son kali chingvai nangji pu arjuje. Jo lason si do. Me kachok ke komatsi adai si pudam nang. Lake adai ke theklor, lake Congress lo, APHLC atum lo. Hala kosonlo pupo, hunger strike dovoi, dak inut banghini kechojunso dolo, third party atum dolo, laso ajoine. Hunger strike along ta theklonglo. Karbi Anglong apharman ke pachingthurji alam masi ave, kethek si thekthe, kapahino kethek atum si hadak kedunvoilo. Nelitum ta kroikre kali kroilo ke, CEM sir ke batai batai ta pulo je Supreme Court, High Court a-case dovoi lang ajoine si netum tharle-un-edet lang, inghong chernoi puta pupiklo mati. Arju ta arjuje lapen pini ke chingvai alam si dolo. Seta latum abang suluk sodak. Dak ke CEM sir aphan personally kaitek aphan si kevanglo lake, belek thangta avelo. Dada labangso ke along thangta non ke avelo. Ang to me chulaplo di. Oh, me chulaplo lake. Echet ta bibe. Rong atum anta tan pan nang ke sap ke kang. Rong atum pini anta pukang jai jai, honi tum dukan. CEM sir ahem me kai choklo hedi. Dak rong ta dukan adam phri kangthai latum. Pukang bang bang la. Pana sap te kang la ta. Arleng ta ke chipa ke reng ma ke sap ka. Jo. Arjun rat atum ta pulo rong asor ta rengso thong. Lahai ke keme-on tension kali. Dunlo, masi areng kesodun atum ta dolo. Areng kesodun ta dolo. Sar ta chechak che kalilo, chechaklo sar ta. Non baji 4, baji 4 anta latum inghong un nangve ke. Sar chechaklo baji 4 apor chingvai nang pusi sar ta pulo. Sar baji 4 apor anta inghong un nangve lahai atum. Rong asor netum me khangdun pikpaklo, sak khangdun si un-edetlo. Dak ke baji 3 apor. Kheroni anatthu pensi kevang. Kheroni anatthu kevang. Kali lasi nelitum ke ingsai vekji lake. Ingsai vekji, ingsai vekji. Ingsai vek nangpo. Nelitum mata areng sodun vek atum lo dang dele. Nelitum ke Karbi ali pu he ho. Ante non bang ante ladak ante me lahai bang pame longlo ma? Pame bomlo jo. Nangtum angno masi fire brigade gari vanglo, me pame bomlo. Nala nala chingkat bomlo ke jo. Katlo, kedak master ta hihi pen katlo. Kedak sarbura ke avedet keso. Keso ta do pu ta thanlo. Amat dak sarbura ke vanvelang he, keso Guwahati si do ta dak hem si dokok bon pulo, keso ta do apot pa-an ke kaipiri pu ta kroikre. Itum aseng ke theng bhari bhari lathi phu pen varo thengpi arong thenglok-etlo. Anke lake ingkir pringlo he. Police atum ta ingkir pringlo, un-edetlo, police atum anta ekdom kesap thupo, anke gate ta ketur ketur lo, gate ta tur plin plin tur vang vang detlo. Ke gate ta tur plin plin tur vang vang detlo, anke itum pudunlo dak alom sor he. Arnam arum ane kartang, ili arnam Hindu aron bari mal nam kartang pangjok pithu pu ta kroikrelo. Anke gas alang pong van tanglo, nangjok tanglo, dhok he pu harlong pen nangvar tanglo, nangpangjar tanglo. Anke lathi ta ot krailo, anke police atum ta kapherelo. Itum ta kachiru ajalo, dak atum ta kai phophe mati. La-an ebon pu ajat le netum ta. Ke monit atum ta chinghonglo, la-an sese bon pu ajatlo. Ke hadak adung ta ahem halai kangbop me choda jongjonglo. Jo la-anlo. Ahem ke thangta non ke avelo ke? Avelo, hajat ta avelo, patta sota pen jat ta avelo, arnam arum ta avelo, hajat ta avelo. Kadokave nang sok ha? Sok abang ta avelo halahai ke jo. Me cho-etlo, sok ta avelo, jat ta avelo, jat ta avelo dak kechen me jute. Gari ta avelo, sari saka ta avelo, hormu horta ta avelo, patta pen kedang lo, kasu harlung ape ari aser arup hajat ta avelo. Chelong undelo. Bang se ekdom pomat ho, arong dopik ho. Itum aphan ta nangkechok nangketheng, itum chiru jo chiru rai dak alom ta kecherap un-e aphansi ubor-i-olo he. Un-edetlo. Do penang an kedo bang 2300 armung kedo along kevang bomlo pu pen ta kevang ke hi phun chelo bomlo, menmen heloving mati. Vang tong thekthe atum ta dolo. Ma pudunlo he, la-an ke Karbi an tan ong apot. Pine la gate pine thengpi rong phaino ta hem ke kaipiri puta kroi vangvedetlo. Pine itum pisi pudun un un-edetlo. Chesong un an men chesong unlo. Halahai atum chichit chat chat osomar do, da student osomar do, da lahai atum mane van nangji mati halahai atum ta. Student dolo osomar chichit chat chat hapu tap kevar keng. Aning riri dak me cho-et si hapu theng an ta kaipi kang-etlo. Ke la biri bithung hai ma? Biri bithung ta hapu an ta lo avelo. To, angtong. Ladak nanglitum media bitung atum kevang ke choro-iklo. Athe pini ke ladak ke PGR, VGR le kachesong kali. Inut Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi kachesong. Lake PGR, VGR kachesong pulote alangtum hadaksi hem me kainai mati. Ladak CEM hem me kekai ke lake jokta kali, lake opposition atum lake Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan amoi pabobi pu. Lake bang hem arit me kepri me kekai apuru aphan dar arnam do arni do, dak ke longri longpat do. Halatum mo sungselo ma? Lasi lason ke kartang, lake khei aphan kachesong kali lake. Latum ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan apran karmutji si kevang dak ke lake. Khei aphan kachesong pote haladak Bihari atum aphan alangtum ahem arit pridam me kaidam me mati. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan vangpak osomar don don dan dan. Ahi cheven thekthe osomar. Lake pilo latum aphan kebi nangpo ke latum ya. Lake na ak leader inut arle kethe leader kachikrong atum si nangketoi. La social media la mobile power kaipo thang, voter ID ta ave thang er ave atum aphansi. Lake Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan apran nangkarmutji si kevang latum me. Hang ta kali latum me. Lake CEM aphan kapavirji amoi parbobji pu aphan. La CEM aphan de la kapavir kali, ahem bang hemthe, ahem isi arit isi. Jongsi akesar jongsi dak do pulote katau ne, hala aphan ta me chopondet pu ke. Laso ta bang ave arnam me onglo silo. Arnam arni aton ladak longri longpat do, penghu pengjon, sining richo do, dongka sarpo do. Nelitum me amlong sarpo do, ali am sarpo do. Lahai ke alangtum buji nai. Lasi latum ke, lason alokbe ke dolang. Nangne! Lason alokbe ke nangne, Karbi Anglong nangne. Alangtum Karbi aphan kacherai kali mati. Inut aphansi katarget lake. Lasi lason a-leader ke nangne, nangne, ladak ke nangne. Lason a-leader ke nangne, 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 nangne. Nelitum ke Karbi Anglong CEM ke Doctor Tuliram Ronghang ke thithe alang, thithe alang ako an sosesi Karbi Anglong chari longlang. Chari longlangji, chari longlang, chari longlang. Nelitum ke rat atum pherere. Non le phong bang sina, nelitum non le chesongpo. Nelitum ke ingsamjin pensi than pamelo. Alangtum harlong nangba, doke nopak ingchin cho heng khaibong mene vanai kame. Nelitum ladak arat do, are bithung BJP arat avidetlo ma? Nelitum ke party BJP pen le chedandun ta kali, jat ta kali. Lasi, lason ke nangne. La inut banghini a-leader atum. Inut banghini a-leader atum. Halatum choche junje atum aphan ta kidnap kangnang puta. Police atum lake le ha thana along damnon, hadak pri damnon. Ladak le nai pri nai kam kali mati. Lasi lason a-opposition inut banghini a-leader atum chondik do. Mandunde kalije ke, keche atum aphan voter ri sign thane. Mandunde ke ha Gaurav Gogoi, Akhil Gogoi pen si kedampo. Lason lo ma leader lo ma? Lason a-leader aphan nep ingnang angvek le. Nep ingnang le. Nep ingnang, nep ingnang le. Non amat nep ingnang le. Nelitum kroikre. Ako jongsi nep ingnang le pulote, nelitum achesonglo. Kurpagi. Kardom lo de. Chesong nang dak le chesong nang ali. ইয়াত দোষী গোটেই ষড়যন্ত্ৰ হয় বস্তুটো, হা। ইয়াত কেৱল PGR, VGR বিৰোধী মাত্ৰ নহয়, ইয়াত গোটেই পাৰ্টিবিলাকৰ হেৰিও আছে, ভিতৰুৱা ষড়যন্ত্ৰ। সেই গতিকে এই PGR, VGR বস্তুটো CM ছাৰে আগতীয়াকৈ কৈছিলে যে কেছ চলি আছে, কেছ হিচাপতে মিলোৱা হ'ব। কিন্তু এনেকুৱা আহি অত্যাচাৰ কৰি এজন কাউন্সিলৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য CM ছাৰৰ ঘৰ জুই ভস্মীভূত কৰাৰ কাৰণে আমি নেপালী সংগঠনৰ পৰাও তীব্ৰ গৰিহণা দিছোঁ তেখেতসকলক। আপুনি ডিব্ৰুগড় হাইকোৰ্টৰ কিমান সময়ৰ পৰা আছে ইয়াত? মই ইয়াত প্ৰায়, মই আহোঁতে ঘৰটো জ্বলি গৈছিলে আৰু। ইয়াতে একো বস্তু নাই ইয়াতে? হা? আপোনালোকে কিবা সিদ্ধান্ত ল'লে নেকি যে যোনে ইয়াতে আহিছে, মাৰামাৰি কৰিছিলে, সেইটো মানে মাৰামাৰি কৰাৰ সময়ত মই আহি পোৱা নাছিলোঁ, পিছতে আহি পাইছিলোঁ মই। ৰিপৰ্ট দিলে? হা? থানা গৈ ৰিপৰ্ট দিলে আপোনালোকে? থানাত অলৰেডি পুলিচসকলে